Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue, wa mbee ndatũmĩvĩte kala kamwana kakũyũ Kambanĩ, na ũmũnthĩ twĩ kĩlungunĩ mwendete pyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene nĩ kĩlungu kĩthaa kĩetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsesenĩ kya Triple P TV. Na nũndũ wa wendo ũsu, ũla wendo wa mashabiki, ũmũnthĩ twĩ in the table. They say it's a hot seat, kana twĩmĩta ata ĩndĩ? Ũmũnthĩ, by the way, mashabiki, nenda ũmũtavya, ndina mũeni. Mũnambie nambe kũiga aeni break vanini, nambe manenga break. Na ũmũnthĩ, by the way, nĩtha twĩtha tũichambua maũndũ methĩĩtwe maendee kũya Ũkambanĩ, wiki kana mwei ũno ũnethĩiwe, mwei ũsu ũnethĩiwe ũivĩta, na mwei ũno tũlikie twĩtha tũichambua maũndũ ala methĩĩtwe maendee kũya Ũkambanĩ. Na nĩyo kĩtumi aeni maitũ kana mashabiki maitũ ũmũnthĩ nĩ vano nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania nenyu. Ũmũnthĩ nĩ na mũndũ katika studios, nĩwe mũeni wakwa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakũna maũndũ nesa. So mashabiki maitũ, o nĩendee na ũmũlilikania, kĩlungu kya Ekai Tũneene kĩthaa kĩetetwe kwenyu nĩ kwoseo wa Lotto Moto, mashabiki. Na kũthaũka Lotto Moto nĩmũtavasya it is very, very easy. What do you do? Osa simũ yaku, by the way, nĩenda wose simũ yaku, ũdial *570#. No choose option number 4. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa shabiki yakwa nĩwalika kana nĩwakwata ĩvusyo ya kwĩsindĩa syĩndũ mbingĩ, syĩndũ yani, vaa tũsũĩtye syĩndũ kũsusya. So mashabiki maitũ, tafadhali, osa simũ yaku, dial *570#, no choose option number 4. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ nĩwesindĩa Probox, eh? Yani, twĩna ngalĩ tũkwĩtha twĩnengane. Anyway, mashabiki, tuatiane vale katika mitandao, nyie wa mbee nĩtawa Robert Mue, Ekai Tũneene. Make sure tafadhali enda ndũ subscribe ĩte account ya Ekai Tũneene. Nĩwa subscribe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa anytime to upload a new video, ũketha mũndũ wa mbee kũkwata notification. Now, straight and point number 1. By the way, mashabiki, whatever we are going to discuss, it is very genuine, it is very honest, and I need your opinion. Vau katika comment section, mashabiki, nenda mwindavye opinion syenyu towards matters kana maũndũ ala tũkwĩtha tũi discuss vano show-nĩ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tuatianie vaya katika mitandao. By the way, ũndũ wa mbee ũla ngwenda tu discuss, it is very unfortunate that nĩtũnethĩwe tũimwasya mwini na mũtangasi ũnaĩ nguma mũno, mũndũ ũkwĩtwa Mercy Mawia. Oh my goodness. Mercy, wherever you are, rest in peace. Ba. Mashabiki, o twĩgusya maũndũ ala manethĩiwe maendee, nĩtũnethĩiwe twĩmwasya mwini kana presenter ũnaĩ wa Ũkambanĩ, presenter tũnamwendete mũno. Nyie personally anaĩ rafiki wakwa wa vakuvĩ, and it really got me as a shock ĩla nakwatie news kana Mercy Mawia is no more. Na wethĩa kĩkw'ũ kĩu kya Mercy nĩkyaeta what we call mixed reactions kũla katika mafans kana katika mitandao, yani yachemsha mitandao pyũ, na wethĩa kila mũndũ kana katika mitandao, everyone is talking about Mercy Mawia. Now, mashabiki maitũ, after news isu sya mũndũ kwĩtwa Mercy ila sya breakiwe, andũ nĩmethiwe mayĩka interviews tofauti, o kĩla mũndũ aineenea ũseo wa Mercy, relationship ĩla manaĩ nake na Mercy, na wethĩa enyewe mbaĩ ya Mũkamba twĩna wasyo kana nĩtũkwĩw'a twaĩtye. Lakini nĩkũnethĩwe kwĩna maũndũ manethĩwe maendee. Andũ mekwa interviews, aini mooneka maina mbathi kũla kwĩ, I mean, mainĩte mũndũ ũkwĩtwa Mercy, mũtũtiwa Mercy, na wethĩa nyie ta Robert nĩneetha nĩ na questions. Yes, tũendee no celebrate maisha ma Mercy. Tũendee na kũmwinĩa mbathi, tũendee na kwĩka maũndũ, tũendee na ũmũneenea nesa kũya katika mitandao. Na wethĩa nĩ na questions atĩ, does it mean andũ ala manĩthia mai post maneĩka ĩ kĩndũ manakĩkaa genuinely from their heart, kana andũ asu manekaa kwĩka kĩla kĩtawa, asũngũ metaa clout chasing? Does it mean ve mũndũ ũna take advantage out of the situation? From the situation, ve andũ manethaa mai take advantage. Twasye maybe nũndũ Mercy anaĩ o mwini, Kĩla mũndũ ũlika studio aine. Because of that wave, wave ya Mercy. Nũndũ nĩmesĩ, if I talk anything to do with Mercy, maybe probably my video will trend. Maybe andũ ima watch clips syakwa, kana andũ ima kwĩthukĩĩsya wathi wakwa mũno. Na wethĩa nĩona questions sya atĩ, are we doing this from our heart? Are we doing this because we want to take advantage of the situation? Are we running after the wave? Like, wave ĩno ĩnethiwe yĩendee. Does it mean ve mũndũ ũnekalie alika studio? Nũndũ, actually, let me tell you guys, and this one is, I'm not targeting anyone, I'm just, no, like, it's, nĩmĩtata Kĩkamba. No maũndũ ala manethiwe maendee. No, nĩko kwĩsilya ũu ta mũndũ, nũndũ ũkwa nĩyo mũndũ. Does it mean kĩndũ kĩu tunakĩka genuinely? Mashabiki, katika comment section, what is your take? What is your thought on that? Nũndũ andũ manasembie studio, mathi maina mbathi sya Mercy, oh, Mercy, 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 Mercy. Was it genuine from their heart? I mean, kana andũ amwe manekaa ũu kenda wĩse kwĩthĩa mũndũ nĩ wa trend, kana wĩse kwĩthĩa mũndũ video yake nĩ ya watchwa mũno, kana mũndũ nĩ wakwata subscribers from the situation. Guys, Akamba maitũ, tunakĩkaa kuma ngoonĩ sitũ ĩ, kana tunakĩkaa ũndũ ũsu twĩna intentions? Kĩla mũndũ nona ashete nini sya Mercy, Mercy, Mercy. Guys, Akamba nĩna ĩkũlyo ĩmwe ya atĩ, tũlea ũnenga mũndũ flowers saa ila wĩ katika, wĩ alive nĩ kyaũ? Why give flowers saa ila mũndũ wathi? Okay, sorry to say, maybe no offend mũndũ, but I'm just talking it from my heart. Na nienda katika comment section, mashabiki, twĩthe tũineena vau, mũndavye, yani, what is your opinion? Issue ĩno ya Mercy, wona andũ mamũpostĩte kana wona andũ mainĩte mbathi, nĩ kyaũ kĩnokie katika mind yaku? Tafadhali, mashabiki, nienda mwĩndavye vau katika comment section. Eh? Nũndũ, by the way, ve wathi wĩthĩĩtwe wĩkĩte nesa wa mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo, anaĩ a very good, kana close friend wa mũndũ ũkwĩtwa Mercy Mawia, na wathi wake nĩwĩthĩĩtwe ũitrend vaya katika YouTube. Mũndũ ũkwĩtwa Papa Bisengo pia nake nũnethiwe aina wathi, nũndũ manaĩ very close na mũndũ ũkwĩtwa Mercy Mawia. Nĩnonie mwini ũngĩ wa benga wĩtawa, ĩta Kikoyo. Something Kikoyo Kika, nũnethiwe pia nake aina wathi vaya katika YouTube account yake na alekya wathi vau. Guys, wona andũ marekodite video singĩvĩte ũu, what comes into your mind? Huh? Mashabiki, katika comment section, twĩthe tũineenene vau nĩ kenda mũtũtavye, what is your view? What is your take? Anyway, mashabiki, tuende ono discuss maũndũ ala manethiwe maendee. Nĩtũnethiwe pia twĩthi after katika arrangement o sya Mercy, nĩkũnethiwe kwĩna mass ĩnethiwe ĩkĩka kanisanĩ ũmwe kũno Nairobi. Ndikwenda kũweta, mashabiki no mwĩsĩ kũla mass ĩnekĩkie. Na wethĩa, after mass ĩsu, nũndũ ve kĩko kĩnekĩkie na wethĩa ithyĩ ta Kamba kana ithyĩ ta mafans ma mũndũ ũkwĩtwa Mercy na supporters ma Mercy, wethĩa nĩtwatiala twĩ in shock kana nĩtwatiala twĩ atelemu mũno nũndũ wa kĩko kĩu. Nũndũ kawaida nĩtwĩthaa twĩsĩ etha kwĩna mass sya mũthemba ũsu in most churches ila na attend, nona etha kwĩna mass sya mũthemba ũsu, nĩtũlikasya casket kana nĩtũlikasya mwĩĩ wa mũndũ ũla tũũkĩte kwĩkĩa mass kana mũndũ ũla ũtumĩte tũkomana vau, tũmũlikya kanisanĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa no twavoya mwĩĩ wake kana no preaching siende mwĩĩ wake wĩ vau, andũ makũka maineena, nũkwona? Lakini issue ya Mercy ĩnaĩ different, ndiĩsĩ kana ĩsu nĩyo ĩthaa, you know, in every church, kĩla church ĩthaa ĩ governed na rules and regulations syo. Na, lakini ndinamanya, is it manekio intentionally kana that is the case? Nũndũ nĩnethiwe ina mixed reactions kũla katika mitandao, nũndũ ĩla mwĩĩ wa Mercy wavikiswe vaya katika church ĩla namũtavya ĩkũno Nairobi, na ndikwenda ũmĩwete syĩtwa, mwĩĩ ũsu ndwaalikwa katika madhabahu kana ndwaalikwa kanisani. I don't know the reasons. By the way, mashabiki ala maybe mwatendeaa church ĩsu, no katika comment section no mũtavye, no mũtũtavye, is that the way, like, mwĩkaa ũu? Kana how is it done? Nũndũ in most cases, nyie nonaa etha kwĩna mass ya mũthemba ũsu tũilikya mwĩĩ nthĩnĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwavoya mwĩĩ na twavoya family vamwe. Anyway, katika comment section, nĩenda mũtũtavye vau, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mashabiki no twaneenania, twĩko ũneenania, namũtavya ũmũnthĩ ndina mũeni, yani niwe mũeni wakwa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania ĩla ĩtawa one on one, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ nesa. So mashabiki maitũ katika comment section, nĩenda mũtũtavye, what is your view? Ĩla mũnakomanie na story ya mũthemba ũsu, nĩ kyaũ kĩnethĩwe kĩendee? Now, o twendee tũtanalĩkya story ya Mercy, aki Kenyans, you people. Ndikwenda kwasya nĩ Kenyans, eh? Ndikwenda kwasya nĩ Kenyans kana nĩ asye nĩ Kamba people, nũndũ mwĩĩ wa mũtũtiwa mũndũ kwĩtwa Mercy Mawĩa ũnethiwe ũkometwe katika mĩĩ ya kwia kana ya kũsũvĩa akw'ũ ya Montezuma. And nĩnakomanie na clip, kana nĩnakomanie na visa katika mitandao. Imagine we ũnaamũkie very early in the morning, wavika, no ũneesĩ. And I want to say, okay, nĩsilya mũndũ ũsu ita Mũkamba. Okay, I stand to be corrected. But mũndũ ũsu anatake advantage, nũndũ ve visa ila andũ manauaa kũu, ve kala ka sticker ka mũndũ ũkwĩtwa Mercy andũ manauaa kũu katika morgue, katika ĩtũ ili ya Mercy, lakini face nĩ ya mũndũ totally different. Na mũndũ ũsu ata. Okay, ala manaendie mochari, tafadhali, katika comment section, nĩenda mũtũtavye mũnatewa visa ĩsu mbesa siana ata. Nũndũ nĩ mũndũ ũnamũkie, anyway, no nzĩa ĩmwe ya kũmanza mbesa. But again, nĩngwona mũndũ ũsu anamanza mbesa in a wrong way, nũndũ how can you do that? Nĩwĩsĩ nesa ki, the family is mourning. Nĩwĩsĩ nesa ki, whatever we are doing, we are doing so that we can support, so that we can raise fund to support the family of Mister Mwangi. Na yu ũithi ũiprint visa, na iwĩsĩ visa nesa ki, wĩsĩ visa ĩsu ti ya Mercy. No kũko itũtea. Tafadhali, andũ ala mũnateiwe, katika comment section, no nĩ mũndũ kwĩtwa Biado apostĩte visa ĩsu. Tafadhali, producer, nenda wĩthe wĩmbĩkĩa visa ĩsu nĩkenda wĩse kwĩthĩa mashabiki no mona ala matanakoma namo. I mean, it is so wrong. Nye personally, by the way, nĩnamĩtĩkie so wrong. Don't take advantage of such situations. Tafadhali, mũndũ ũla ũnekie kĩndũ kya mũthemba ũsu, etha wĩ Mũkamba, tafadhali, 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 let it be a last warning. Mwanaku, tafadhali, change, change, tafadhali. Nethĩ vatonyeka, apologize mbee wa andũ, nũndũ ithyĩ ta Akamba twĩna bitterness naku, by the way. So, tafadhali, mashabiki maitũ, o tolo ũndũ nĩendee no mũlilikania, kana nĩendee no mũlilikania, kĩlungu kya Ekai Tũneene kĩthaa kĩetetwe kwenyu nĩ kwoseo wa Lotto Moto. Na kũthoka Lotto Moto, mashabiki, it is very, very easy. Osa simũ yaku, dial *570#. No you choose option number 4, nĩkenda wĩse kwĩthĩa shabiki wakwa nĩwakwata ĩvusyo ya kwĩsindĩa syĩndũ mbingĩ ila tũkwĩtha tũinengane vano katika studios sitũ sya Lotto Moto. Anyway, mashabiki, twauma vau twatĩĩa mũndũ, twatwaa mũndũ ũkwĩtwa Mercy Mawĩa vandũ vetawa Nyahururu, kũya mũsyĩ kwake. And by the way, let me congratulate all the Kambas. Yani, Akamba nĩmũnonanisye ngwatano nene piũ. Kumbe Akamba, yani, no mũkwatanu. I'm so shocked. I'm so shocked. Eh? Ona kau nina questions, lakini was it from your heart? Nũndũ nĩtũnonekie twavika Nyahururu, Akamba aingĩ. Na by the way, twa take over wethĩa, everyone is talking about Kamba people. Kamba, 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 Kamba. Mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga aũngama vau ainea mũndũ ũkwĩtwa Mercy Mwalio. Ndisi, Akamba ndisi wĩtawa Mwalio kana wĩtawa ata. Katika comment section nenda mwĩthe mũindavya vau mbathi isu sya mũndũ ũkwĩtwa, mbathi ila, maybe wathi ũla mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga ũnĩthĩwa ainea Mercy. Akamba nĩmũna representie nesa, by the way. Let me say a very big thank you to all Kambas, all artists, every Kamba ũla ũnethĩiwe aithi kumaasya mũndũ ũkwĩtwa Mercy. By the way, I want to say thank you so much. Nũndũ nĩmũnaithiwe mũyũngama na mũndũ ũkwĩtwa, family ya Mercy. And thank you so much. Nĩtũnonie aini me nguma ta mũndũ ũkwĩtwa, nĩtũnonie Bisengo, Papa Bisengo anaĩ kũu. Kuna Akamba aingĩ, yani Akamba manaĩ kũu aingĩ, presenters manaĩ kũu, all radio stations, all vernacular radio stations from Kamba, mũnaithiwe mwĩ represented. I want to say Thank you so much. Akamba nĩ mũna represent. Nĩkwatĩ yu Kĩkũyũ nĩ maendeeo na ũnene. Akamba, Kamba, Kamba, Kamba. But yu mũnethiwe mũitethya wĩa mũseo, and thank you very much. Etha mũneka from your heart, thank you very much. But etha ũneka ũu nĩ kenda wĩse kwĩthĩa you're gaining something from it, shame on you. Mashabiki maitũ, twenda ũthi a very short break. Alafu twoka, nĩtũkwĩtha tũineenea topic number two ya maũndũ ala maendee kũya Ũkambanĩ. So, mashabiki maitũ, ndũkathi vaasa. Stay tuned. God bless you. Holiday Bonanza iko kwa *570# pekee, na ni option 4. Inamaanisha mwezi mzima wa August ni tushinde, tushinde. Dial *570#, chagua option number 4 na ujipatie ushindi wako wa bidhaa au chapaa, kwa sababu tumejaza. Tumejaza! Tumejaza! Kila wiki tunatangaza mshindi wa 250,000 Kenyan shillings na zaidi, na zawadi chungu mzima. Alafu guess what? Tumerudisha Probox ndani! Na isitoshe, Mazda Flare pia iko ndani. Ni *570# pekee, option ni 4. Holiday Bonanza, tushinde! Kucheza, kusaidia na kushinda kwenye Lotto Moto Lucky Game. Thibitisha ni *570# pekee. Kuna watapeli na usikubali wakulaghai. Hakikisha ni *570# pekee. Cheza Lucky Game. Yes, mashabiki maitũ, karibuni sana. Yani, feel at home. Tuendee nesa, nĩmũtavisye kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene. Na ũmũnthĩ twĩtha tũineenania nyie Robert naku ta wĩ mũeni wakwa. Katika comment section, by the way, twĩthe tũineenania vau. Tafadhali, shabiki wakwa, o nĩendee no mũlilikania, etha ndũ subscribe-ĩte account-inĩ ya Ekai Tũneene, mbaitũ mwa make sure nĩ wa subscribe, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa no one support. That is the only support, by the way, I need from you. I don't need any of your money. I don't, yani, nĩ need o subscription yaku. Just subscribe, support me through that. Na nĩwĩsĩ Akamba mwĩ andũ ma vinya mũno. Na nĩmwĩsĩ nĩnĩmwendete mũno. Now, back to our udaku. Mũndũ kwĩtwa Fortune Mwikali, a very big congratulations nũndũ wa wedding ũnethĩwa ũyĩka vaya Safari Park few weeks ago, and nienda kwasya wedding ĩsu ĩnaĩ wedding ya kimataifa. Guys, do you know kwĩka wedding vaya Safari Park? Okay, leave alone kwĩka wedding. Just kũlika Safari Park, eh? Ũnywe kikombe cha chai. Do you know how much it cost you? It is very expensive. Now, can you imagine, ya Fortune ti ũlika kwĩ kw'oka, actually nĩ kũ-host event vau. Na twĩasya nata amba kũ-land na chopper. Hey. Anyway, yani, ĩnaĩ wedding nzeo mũno. Na wethĩa nĩyo wedding ĩla ĩendee na ũneenewa na andũ. Actually, this year ndĩsĩ kana ve wedding ĩngĩ yeesa kwĩtha ĩ very expensive, kana yeesa kwĩtha ĩineenewa na andũ kũya katika mitandao ta wedding ya mũndũ kwĩtwa Fortune Mwikali. Na twakũna wedding nesa, andũ ma celebrate nesa, andũ ma kuma Mwingĩ mosũĩte vau, yani nĩ mwĩsĩ nye inamũ representĩte. Kwaĩ na aini aingĩ, kwaĩ na MC, vaĩ ma MC maingĩ, mũndũ kwĩtwa MC Toto, mũndũ kwĩtwa Irene Wavinya wa Mũthiani mwĩtu Esele aĩ vau, yani kyaĩ kyathĩ kĩseo mũno na wethĩa nĩtwendeew'a. Now, katika comment section, by the way, mũndũ ũkwĩtwa Fortune Mwikali, etha nũũkomana na interview ĩno, kana etha nũũkomana na show ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, katika comment section nĩenda ũtũtavye maisha makũtwaĩte ata? Yani, mũtwaano ũkũtwaĩte ata so far? I know you're really enjoying, eh? Mũnaendie honeymoon kũ? Katika comment section, tũtavye vau nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũendee nesa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Now, just few days after wedding ya mũndũ ũkwĩtwa Fortune Mwikali, nake mwini wĩ nguma wa mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai, mũndũ ũkwĩtwa Mama Africa, nake nĩwĩthĩiwe aitangasa kana very soon nũkwĩtha ayuma katika market. Okay, ndikwenda kwasya, ndĩsĩ umĩte katika market ĩ, kana bado e katika market ĩ, nũndũ anaisye kwĩna ntheo. Na tafadhali, shabiki, etha ndwĩ mũthokye. Etha ndwĩ mũthokye katika ntheo ya mũndũ kwĩtwa Mama Africa, ndĩsĩ mbaitũ twa Kenya ĩva. Nũndũ Mama Africa nĩwĩthĩiwe ayasya nũkwatie mzee, Katika, anethiwe aipost katika TikTok account yake, na wethĩa nĩwĩkĩĩte emoji kana nũvithĩte mzee. Ĩla nũvithĩte mzee wake, asya mzee wake akariviliwa na andũ, akariviliwa mũthenya ũla kũketha kwĩna mũthoko, kana ala Akamba metaa ĩthoki, ndisĩ nĩ ĩthoki kana ĩ mũthoko. Okay, nĩ kũtegemea umĩte Ũkamba wĩva. Ithyĩ witũ tũwĩtaa mũthoko. Ve Akamba maĩtaa ntheo, ve angĩ maĩtaa ĩthoki. I don't know, nĩ kũtegemea umĩte ngalĩko ĩva. So, Mama Africa very soon nũkwĩtha aĩka ayuma katika mũtwaano. Now, ngũsyoka ĩngĩ, yũtũtũnge ĩtina vanini. Some few months ago, Mama Africa nũnethĩwa aĩka arusi. Nũnekie arusi, na arusi twoneka, arusi, twona arusi, arusi ĩnaĩ nzeo, arusi ĩnatendetwe na aini aingĩ ma kuma kũya Ũkambanĩ. Now, my question is, kwani ũndũ ũkũtwawa ya kelĩ? Okay, sorry to say, kana iwathi waumasya. You know, sometimes Akamba nĩ mũtũ confuse, aitho ta mafans, nũndũ ũmũnthĩ ũyĩka arusi. The following day, twĩona ũitangasa wĩna nthoki, ũkwĩthĩa twĩ confused. So, Mama Africa, tafadhali clarify. Ĩla ũnekĩte mwisho, ĩla ũnekĩte juzi juzi, ĩnaĩ wedding ĩĩ, kana nĩ wathi ũnaina? Tafadhali, tu clarify maũndũ aa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa. Ithyĩ ta mashabiki maku, nyie wĩthaa nĩ wĩsĩ nesa kĩ your top fan. Nĩ wĩthaa wĩsĩ, nĩ wĩsĩ. Nĩthaa nĩ fan waku mũnene. Is it true that it is now serious that very soon you'll be off the market? Nĩ off the market kana nĩ off market? Katika comment section, mwĩthe mũitũtavya vau. Tafadhali, tafadhali, tũthi katika TikTok ya mũndũ kwĩtwa Mama Africa to confirm dates. Nũndũ nĩkwatya no mwei ũũ, I don't know, nĩ mwei wa 10 kana nĩ mwei wa 11, nĩkũkwĩtha kwĩna ntheo. Anyway, Mama Africa, etha nũkwatie mzee, I'm wishing you nothing but the best. Mashabiki maitũ, o twende, niende no mũlilikanie kana kĩlungu kitũ kya Ekai Tũneene kĩthaa kĩetetwe kwenyu nĩ kũsĩ wa Lotto Moto. Na nĩ mũtawesa kũthaũka Lotto Moto, mashabiki, it is very, very easy. Kwĩna maũndũ methĩĩtwe maendee kũya katika mitandao, na mashabiki maitũ nĩenda ũmũtavya, imagine wathaũka Lotto Moto, it is either very straightforward, nĩ mĩtata. Nĩ ĩthaũ very straightforward, eh? Wathaũka, whatever you're going to win, wĩkaa kũetewa vala wĩ. Wa win ngalĩ yaku, ĩkoka vala wĩ. Nũmbelewa? Mashabiki, tafadhali osa simu yaku, dial *570#, na choose option number 4, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwalika kana nĩwekwatĩa ĩvusyo ya kwĩsindĩa ngalĩ ĩla tũkwĩtha tũinengane. Now, tuendee nesa mashabiki. Last week ve mwĩĩtu asa ũnethiwe ayumĩlya vaya katika mitandao, na wethĩa nũkwasya, anakiusĩa mũndũ ũkwĩtwa Mwini, a very good friend of mine, mũndũ ũkwĩtwa Vũũ Syongu, na madam ũsu anasasya Vũũ Syongu nĩwamũkonie mbesa 1.2 million Kenya shillings. Guys, we nĩwĩsĩ silingi milioni 1 katono 2 nĩ mbesa mbingĩ mũno. Na yu katika clip ĩsu, producer, tafadhali, nĩenda wĩmĩkĩe clip ĩsu, nĩkenda wĩse kwĩthĩa mashabiki ala matanakomana nayo nĩmakomana na clip ĩsu. Now, katika clip ĩsu, nĩmwona nesa ki madam ũsu ena woo. Ese mũndũ ũkwĩtwa Vũũ Syongu, kana Dominic Mwasya, nũnĩthĩwe imũkon 1.2 million Kenya shillings. Now, just some few days, kana nĩ few hours after a post clip ĩsu katika, after clip ĩsu ya postiwa katika mitandao vaya, ve visa nĩnethĩwe ngĩkomana nayo. Visa ĩsu, katika stage nĩnonie mũndũ ũkwĩtwa Vũũ Syongu e katika live band yake, aendee no kũna wathi. Na madam ũsu, kana visa ĩngĩ ya madam ũsu ũnakiusĩa mũndũ ũkwĩtwa Vũũ Syongu. Oneka e vau ũtee wa Vũũ Syongu, akũnĩtwe visa. Now, guys, what does that mean? Imaanisha kana ũno nĩ mũndũ ũnekaa ũmanza, ĩ mũndũ ũnekaa ũ clout chase, ĩ, kana anaweta ũkweli. Nũndũ I don't really understand ũla ũndũ ũtonya ũtũmĩa mũndũ 100,000, 150,000, 300,000, nũkwĩthĩa ve na kĩndũ constructive mũtonya kwasya, nakũtũmĩa mbesa isu nĩ kenda wĩnzoee kĩndũ fulani, nakũtũmĩa mbesa isu nĩ kenda wĩmbĩkĩe project fulani, naku, guys, is it making sense? Na no ngwĩtha ngĩmanza, nĩngwĩtha ngĩmanza mwĩĩtu asa ũsu nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwoka katika studio sitũ atũelesye mbesa isu kwa accuse kũtũmĩa mũndũ kwĩtwa Vuusya Ungu ĩ, syaĩ mbesa sya kyaũ? Na mũtũmĩie ndĩ? What was the agreement? And how comes, etha nĩ maybe nĩ agreement fulani mekie na mũndũ kwĩtwa Vuusya Ungu, how comes family members metha me involved? Nũndũ, if it is a genuine business, and maybe nĩngũtũmĩa mbesa, especially ngĩũtũmĩa mbesa mbingĩ, I have to involve my family. I have to involve my family. Nĩmatavye, there's a project I'm doing with this person X, na project isu nĩ ya mbesa kiasi fulani, na these are the transactions ila ngĩtha ngĩtũmĩa, kana ila nĩthĩte ngĩtũmĩa mũndũ ũno tũendee na conduct business nake. How comes the family members ya mwĩĩtu asa ũsu ndĩsĩ story ĩsu? I mean, is it making sense? Is it making sense? Like, nye ndiku understand, ndiku understand. Ũla ũndũ ũtonya ũtũmĩa mbesa, ũla ũndũ ũtonya ũtũmĩa mũndũ mbesa, mbesa singĩvĩtu kana mbesa kiasi kya mũthemba ũsu, no yĩthĩa family members maku meĩsĩ. I mean, there's so many questions, guys. Katika comment section, etha nĩthĩwe ikomana na clip ĩsu, what is your view? Kana nĩ kyaũ kĩnokie akilinĩ yaku? Katika comment section, tafadhali, just give a very honest opinion, by the way, towards issue ĩsu. Na no tũkwĩtha tũimanza mũndũ kwĩtwa Vuusya Ungu, o nĩnajaribu ũmmanza katika simu, lakini ni understand e busy, nũndũ pia maũndũ no maingĩ. Andũ asu methaa me very busy, by the way, lakini no tũkwĩtha tũimũmanza. Tũkwĩtha tũimũmanza to make sure Vuusya Ungu nĩwoka, atu clarify, atũtavye mbesa isu ĩ. Etha nĩ ũkweli, nũnaĩe mbesa isu ĩ, sinaĩ sya kyaũ? Anyway, mashabiki, tuendee nesa. Now, guys, topic ya mwisho, nĩ kenda yu tũmine show ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wathi wa mũndũ kwĩtwa Katombi, ve wathi wa Katombi ũnethĩwe ũyuma katika mitandao, kana ũyuma katika YouTube yake. Ngĩenda kũsoma post ĩsu, nenda nisome post ĩsu. Mashabiki, nenda mwĩni allow tafadhali, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩnasoma post ĩsu, ona kau no nĩsĩ andũ aingĩ nĩmonethĩwe mũikomana na post ya mũthemba ũsu, ya wathi wa mũndũ ũkwĩtwa Alex Katombi wa Kasau, kana Alex Kasau Katombi, ũyumwa vaya katika mitandao, kana ũyumwa katika YouTube, no nĩthi ũyumwa nĩ mũndũ ũkwĩtwa, just allow me to clarify tafadhali, mashabiki, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa kabisa. O nĩendee no mũlilikane mashabiki, twĩthe twĩatianĩa vaya katika mitandao, nyie wendo mbatianĩtwa Robert Mue Ekai, tũnene wĩngwatya in all social media handles. Alafu wendo tũatĩĩa Twitter wa Ekai Tũnene, walika katika YouTube channel nũkomana naitũ Ekai Tũnene. Tafadhali make sure mwa mbaitũ nĩ wa subscribe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Tafadhali namũtavya, that is the only support mũtonya ũnenga inyie, nyie ta kamwana kakuya Ũkambanĩ. Etha nũmbendete katika comment section, tafadhali ĩtho icomment vau nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Now, kwani ũndũ post ĩsu ĩvendi, let me just check. Here it is. Wathi wa mũndũ kwĩtwa Alex Kasawa Katombi, waumwa vaya katika YouTube nĩ mna fulani, mna fulani ũnasasya Alex ethĩĩtwe aikũna kana anakũnie copyright ya wathi wake. Aha. Guys, guys, guys. Here it is. Keka nĩ mũsyaĩsye. Keke ivingũke mashabiki, nĩkenda ĩse kwĩthĩa. Na mũtavisye vano nyie ngamũetea o breaking news kana o maũndũ ala methiwe, manethiwe maendee. Anyway, guys, it's not opening. It is, yeah, here it is. Vena copyright removal, kana vena copyright removal ya video ya mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau, wathi wĩtawa, kana wathi wĩtawa Nyamũ, na ĩnaĩ audio. Na actually, song ĩno yũka kumwa katika YouTube the song was trending. Na wathi ũsu ũnethĩiwe ũyumwa nĩ mũndũ kwĩtwa, eĩtwa ata? Kawendi Junior. Kawendi Junior. Etha i take down wathi wa mũndũ kwĩtwa Alex Katombi. Na wathi nũna trendĩte, na woka uma katika YouTube. Na yu wathi wa Katombi ĩla waumiswe, nĩnakũnĩie andũ kadhaa simũ, kana andũ kadhaa nĩmangũnĩie simũ. Na pia nasya katika mitandao wethĩa, so many people are really enjoying the fact that wathi wa mũndũ kwĩtwa Alex nĩwauma katika YouTube. Na wethĩa amwe nĩmeũtũmĩa words, sijui simba nĩyekwata, sijui simba nĩyekwata, simba nĩyakwatwa va. Akamba, yani, you always make me feel good being a Kamba. Nũndũ maũndũ ala twĩthaa tũendesye, only God knows. So, mashabiki, how can you celebrate, or why should you celebrate saa ila woona mũnyanyau nĩwalika katika mathĩna? Why should you enjoy? Why should you celebrate? Ĩũtethya na kyaũ? Ũthi katika page, kana ũthi katika account yaku, ũpost wasĩtye, like, wĩkĩte kuenjoy. So and so, by the way, wathi wake nĩwĩthiwe ũyuma katika YouTube. Yani, mũndũ ũsu ew'a ata? Yani, ũmũnthĩ simba nĩyakwatwa. I mean, why? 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 In fact, you guys, yani, nyanyie nĩnenu nĩ Mũkamba. That is not the way to go. Nũndũ nĩngũ understand sometimes, no wĩke mistake ũtesĩ kana it is a mistake you doing, na andũ no kwĩkala nthĩ na mai discuss na mai solve issues syoo in a polite way, vate na beef. You know, nĩmũmbelewa. But yu saa ila wa realize Robert ena thĩna, no isemba vaya katika mitandao, ũipost, wĩw'ĩte mũyo, ũkĩthĩa u celebrate it, u celebrate. Like, how is it going to benefit you? Okay, and guys, nĩmũtavisye, this is a very honest and genuine discussion. Katika comment section, ntiena bitterness na mũndũ. I'm not targeting anyone. No, syĩndũ ila general, o maũndũ ala manĩthiwe maendee kũya Ũkambanĩ, kana maũndũ ala methĩĩtwe maitũ affect ithyĩ ta Akamba. Nũndũ nĩnoonie post sya andũ aingĩ. And guys, why do you feel bad? Why do you feel jealous saa ila ũkwona rafiki waku aendee nesa? And saa ila woka wa celebrate kĩndũ kya mũthemba ũsu, na aini asu maisyoka maithi mayĩkala nthĩ, mai discuss na maikwatĩanĩa, na wathi ũtũngwa katika YouTube. I mean, wĩw'a ata wew'a wathi nũtũngiwe katika YouTube? Na tayari nũnĩthiwe ũipost vaya, ũcelebrate-ĩte, like, wasĩtye, "Ah, good, hey, jamaa ũsu wona ata mũna, ũmũnthĩ nũkomanie na." How do you feel? Nũndũ saizi, as we talk, wathi wa Katombi nũnethĩiwe ũitũngwa katika YouTube. Nĩ mana discuss na Kawendi, na ma agree, twĩsĩ ũndũ mana agree, lakini nĩ mana agree. The fact that wathi nũnasyũkie katika YouTube, it means that nĩ manekalie nthĩ, ma discuss, ma agree, na wathi watũngwa katika YouTube. So, enemies, okay, kana andũ ala mananena kũya katika mitandao, oh, sijui wathi nĩ umiswe, ala manethaa mai celebrate, where are you? Who is laughing now? Anyway, mashabiki, tafadhali, nĩmũtavisye, yani, tuende nesa na nĩw'a, yani, tũkũnĩte maũndũ nesa. Nũseo sometimes, by the way, twa clarify ya maũndũ kadhaa ala maendee, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ithyĩ ta Akamba nĩtwa rectify mĩenendo yitũ. Niĩ onakwa ti aĩ nĩ mũndũ mũseo, lakini at the moment wa notice mũnyanya wena maweku, kana mũnyanya nĩweka mistake, it is always good. Call that person. Ikala nthĩ. Ikala nthĩ, by the way, na mu solve your issues in a peaceful, peaceful way. And I stand to be corrected, by the way. Katika comment section, by the way. Etha na kuna maũndũ naĩ, tafadhali, I am sorry, I am sorry, I am sorry. Etha ve mũndũ na offend katika show ĩno ya mũthenya wa ũmũnthĩ, tafadhali, guys, forgive me. Nĩmwĩsĩ nĩmwendete. Na nyie nĩ Mũkamba, nĩ kana kenyu. I stand to be corrected. Tafadhali, katika comment section, nenda wĩndavye, what is your take? What is your view on that? Mashabiki maitũ. Nĩendee nũminũkĩlĩlya. Nyie nĩtawa Robert Mue, kala kamana ka kwĩwa Kambani. Namũtavya ũmũnthĩ kĩlungu kĩ Robert, naku uwe ta shabiki yakwa. Tafadhali mashabiki maitũ, tuatiene kũya katika mitandao. Mbatie vaya nĩtawa Robert Mue, ekai tũnene in Facebook, walika katika Twitter, walika katika Instagram, walika katika TikTok, wĩtha ũingwatya vau nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. So mashabiki maitũ, until we meet again next time, the same place, the same time. May God bless you. May God bless our Kamba people. Nĩmwĩsĩ nĩmwendete vyũ. God bless you.